Diak. Apo, Da? Uda paratian, dalam minggu-minggu ko, adiak acok banuang-banuang sajo. Apo nan tajadi? Iyo, baa indak dek Uda, caliak urang sabalah rumah tu, ah. Ah, baa nyo? Taun patang manikahnyo baru, lah ado anaknyo. Nan awak baa, Da? Kalau nak anak tu, Diak, ndak dapek dek awak doh. Tu kan razaki dari Tuhan. Iyo, tapi kan, awak nio lo model urang tu, Da. Iyo, saba, Diak, yo. Mudah-mudahan taun bisuak awak punyo anak. Jadi, Da. Adiak. Iyo, Da. Apo bana nan adiak rasokan? Alah saminggu den paratikan, muko kusuik acok bamanuang surang. Katokanlah Diak bataruih tarang, apokoh ado salahnyo badan? Apokoh masih ado nan kurang?